24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer cu un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves dot com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Hasi bo kos. De Florin Card efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos, e tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos, de Florin Card efektivo di CMB. Bo amigo. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un felis merdia, bon bini na 90 Grado, bo kompas den notisia, awe 5 di oktober. Un felis djaranson. Caminda cu nos ta bay trece tur e noticianan di mas importante, relevante, educativo y positivo pa bo pa marca un diferencia. Ora tambe bo por WhatsApp mi na 568 9000, follow nos ariba nos Facebook page, Instagram page y cable canal 432. Asina mes, ami ta Janerey Dirks y ata nos titularnan di awe. Nos lo bai kuminsá ku nos entrevista di dia. Esta nos tin abogado Lincoln Gomez, Dello Gomez, ku nos ta bai papia tokante un tema hopi relevante, esta real estate na Aruba. I tambe FCCA ta anunsiá renobashon di kancha deportivo nobo na Madiki. I pendiente pasobra bario di De Vuist tambe lo haña su renobashon. Y tambe, segun Carlos Bermudez, no mester mira envejecimiento como un reto, pero tambe como un oportunidad. Y tambe nos ta bay papia tocante nos noticianan internacional. Este presidente Trump, Merca ta ataca otro supuesto boto di droga di Venezuela, matando seis persona. Y manera semper nos ta culmina cu nos noticia educativo y tambe positivo. Y awe den nos tema educativo nos a papia tocante bionarionan, bionarionan lo por solushoná pobresa ekstremo? Bon pregunta, no? Asina mes, nos ta bai kuminsá di biaha ku nos promé notisia di awe ku ta nos entrevista. Pa kuminsá, awe nos ta bai papia tokante un tema ku ta keda kada biaha mas relevante den nos komunidat, den nos ekonomia, esta real estate na Aruba. Segun komunikado ayera ku mi a kompartí ku boso, Minister Geoffrey Wever durante e promé tres kuartalnan di 2025, gobièrnu a duna 639 permiso pa negoshi nobo. Entre e tiponan di negoshi ku ta sigui surgi ta e sektor di real estate. E ta sigui na e tòp, un señal ku merkado inmobiliario ta bira kada dia mas i mas aktivo. Pero e crecimento aki ta bin cu su propio retonan. Recientemente un caso dilanti di Corte di Prome Instancia di Aruba a pone e luz riba un tema critico, esta, confiansa y responsabilidad den transaccionnan di propiedad. Awo den e caso ei un agencia di real estate conoci, operando bou di un marca internacional, a wordo haña culpabel pa duna informacion incorecto na su cliente, segun e hues. Y ta pa e motibo ei mes, Awe nos kier papia di esaki ku abogado Dello Gomez, ku ta outor di e buki Paradise Found, A Guide to Buying a Real Estate in Aruba, pa asina nos komprendé mihó kiko esaki ta nifiká pa nos komunidat. I mi kier pa nos pensa ariba e preguntanan klave ku ta lo siguiente, Kiko nos por siña di e kaso aki? Kon nos por protehá nos mes komo kumpradó òf bendedó di den un merkado asina Asina kompetitivo, no? I finalmente, kiko nos lo hasi ku e konosementu aki pa prevení ku esaki no sigui ripití? I pa esaki nos ta bai tin un yamada akinan den nos studionan di Kanal 90 ku manera nos a menshoná ku abogado i outor di e buki aki di Paradise Found, A Guide to Buying Real Estate in Aruba. Ya hallo, bon tardi abogado Dello Gomez, un feliz tardi, danki pa ta ku nos awe merdia akinan na nos noticiero di Canal 90 90 Grado. Bon tardi, un saludo pa bo mes y tambe pa e radio oyentenan. Señor Gomez, manera nos tabata, nos a habri caba nos noticiero, nos kier a papia tocante di un caso cu a tuma lugar recientemente dilanti di Corte di Prome Instancia na Aruba, cu a pone luz riba un tema critico, esta e confiansa y responsabilidad den transaccion di propiedad. Y p'esey mes nos kier a conversa cu bo tocante di esaki awe. Ja, cu mucho gusto. Primeramente, pa loke ta e caso aki, por a splica nos de ke se trata? Sí, esaki ta un caso unda cu tabatin un compania cu tabata buscando un un inversion. E compania kier a inverti den den real estate y por lo tanto a acerca un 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 compania, un realtor, un compania di real estate y el a bisa tende mi kier Den e área aki mas o ménos mi ke kumpra un propiedat ku e ophetivo pa mi bai hasi short term vacation rentals kuné, osea pa mi bai hür komo Airbnb. Esei ta loke mi kier bo buska pa mi. E kompania bai, el a bin bèk ku un propiedat ku segun el a bisa ta kumpli ku e rekisitonan di e kliente, osea ku e por kumpra i e por hasi Airbnb kuné. Dus e kompania a firma e kontrakt di kumpra ku e bendedó di e tereno, a a paga su depòsit, a kuminsá kana e proseso pa haña su finansiamentu pa por kumpra e propiedat en kuestion. Anto ora ku el a yega na banko, Banco a a a raise un flag, a bisa, pero meneer, bo ta sigur ku bo tin e permisonan nesesario pa bo por hasi e e e Airbnb? Pasobra nos ta willing pa fia bo plaka, pero e manera ku bo ta bay paga ku nos bek ta hasiendo Airbnb. Si e propiedat Bo no por Airbnb, dus bo no tin e permiso, bo no por haña e permiso pa hasi Airbnb, anto ora e business plan ku bo presentá nos no ta bay funshoná, pasobra bo no ta bay haña e entrada enanan ku bo ta kere ku bo por haña pa asina bo por paga nos. Ok, dus kinanan un un funshon importante di di banko i mi ta kere ku banko a a aktua ku e, na hulandes nos lo bisa ku e zorg nesesario. I di bisa tende ki, si nos ke fia bo plaka, nos ke saki di un forma responsabel i make sure ku e aspekto aki ta kubrí. Ora ku e kompania a bai check, a bin resultá ku e propiedat no ta kumpli ku su rekisitonan, pasobra e ta di un área ku segun ROPV no por haña permiso pa hasi Airbnb di momento i nan bai dilanti. Si tabata un un propiedat ku promé ku e ROPV drenta ya kaba tabatin e e permiso nesesario e ora e por a sigui ku e aktividatnan, e por a hasi aktividatnan, pero dor ku e no tine e no no ta bin den remarke p'e tampoko pa motibu di e zoning. Enanan e e problema Obviamente e compania ta tin un un contract firma cu e e bendedor, pero e ora el a el a richt su mes na e broker y el a bisa e broker tende ami a bisa bo mi kier tal cos, ba trece pa mi, ba sigura mi cu esey ta e caso, p'esey mi a firma cu e e compania pa mi cumpra y awor mi ta haña sa cu e loke bo a trece pa mi no ta cumpli cu e requisito, dus mi no por haña e permiso y eigenlijk esey kimente tampoco mi no tin motibu pa kumpra e propiedat di nan i pa kualke daño ku mi sufri dor ku abo a pone mi bai den e direkshon aki, mi ta tene abo komo broker responsabel. Asina e kaso a end up na korte i einan korte a bai di akuerdo ku e kompania, osea esun e kumpradó i el a bisa ku El a haña ku e realtor, e kompania di real estate, no a aktua debidamente pasobra komo mi ta kambia palabra un tiki ku korte bisa, ta ku ora bo aserká un broker pa un sierto transakshon i bo bis'é loke bo loke bo kier, e broker tin e deber di no solamente bai buska un propiedat ku e por bende i obviamente di esei nan ta biba, di esei nan ta gana nan komishon, Pero tambe zorg pa bo cumpli cu tur e cu e requisitonan cu bo wordo pidi, osea cu por wordo explota como real estate, como como Airbnb. Y einanan e unda e cos a bay robes y corte a haya cu p'esey e e cumprador mester wordo compensa pa e daño cu el a sufri a causa di e e declaracionnan of e representacionnan di e e real estate company. Bo a menciona un rato pasa e buki y den e e un di e capitulonan di e buki juist mi a stress tambe ariba e importancia di si bo ta un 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 bendedor y bo ta bendiendo un real estate como persona abo ta doño di un cas y bo ta bay bende y bo sa cu e fundeshi ta den cay den otro of bo rembalk ta krak etcetera ora bo bay un kumpradó aserká su mes, bo tin e deber di di bis'el tambe kon e situashon real ta. Meskos ku un kumpradó tin e obligashon di hasi su research tambe i investigá. Ora ku bo tin un un broker por el medio, e broker tambe ta keda ku e mesun obligashon di di disclosure ku ku por ehèmpel e bendedó tin si representante nan di bisa tambe Wak esaki ta e e situacion di e cas y bo no por sconde si bo sa cu tin algo cu ta limita e propiedad bo no por bo no por sconde esey pasobra mañan ora e sali e por bounce back riba bo. Mescos cu den e caso aki e e el a bounce back si nos por bisa asina ariba e e realtor pasobra e cumprador a bai ariba e palabranan di e di di e broker y a resulta cu e e broker no a haci su huiswerk completamente, no a investiga e propiedad suficiente, no a haci e preguntanan necesario pa por asina conseha. E e no ta un misterio, si bo nos bay riba e website di dip, dip.aw, ey riba bo ta haya e e mapa completo di ROP y ROPV na colo y cu ta splica den cada area y eynan bo bay riba e area y bo por haya sa precies den cada area kico por of kico no por. Unda bo por bay un piso, dos piso, tres piso, cuatro piso, cinco piso, entre otro. Por of no por. Meskos ku si mañan un hende bisa bo tene ki mi tin un tremendo pida tereno pa bende bo, bo ta meimei di e Arikok di einan bo por traha un kondominio di sinku piso, anto bo mester por komprende tambe ku den meimei di Parke Arikok bo no por bai traha un edifisio di sinku piso ku destinashon di kondominio. Un kas di torta por ta. Pero sigur no no esei. P'esei e zoning ta sumamente importante awendia, pero e e zorgplicht ku e un bendedó òf òf den e kaso kina un broker tin no ta solamente pasobra di e zoning, pero bo tin ku ta duna disclosure di tur e aspektonan ku ta relevante i por ta relevante pa un un kumpradó por hasi un compra cu debido informacion. Claro, e cumprador tambe mester hasi su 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 huiswerk, pero esey ta e e caso cu tabatin recientemente. Den e articulo cu mi a scribi mi ta mi ta bisa kinan tin un compania cu a wordo sentencia Pa esaki of haña e liable e ta un sentencia cu ta wordo publica tambe pa pa corte riba e website rechtspraak punt nl ta wordo publica na Hulanda dus p'esey nos sa di dje y door cu e ta e ta publica e ma ma neem e op y splica tambe cu e no ta pa punta dedo riba riba unu, pero si mi ta kere ta importante pa pa komunidat, sea bo ta un kumpradó òf bo ta un bendedó, pero tambe si bo ta aktivo den e e mundo di real estate komo broker òf komo agente òf komo kalker tipo di intermediario, ku ta importante pa bo tene kuenta ku sigur e aspektonan di di ROP ROPV. Esei ta un aspekto sigur ku mester tene kuenta kuné i e ta un aspekto awendia hopi básiko pa tene kuenta kuné. Mi por duna kisas un otro ehèmpel, si bo ta bebe na un kas i bo sa ku e dak ta di asbèst. Bo sa, sinkuenta aña pasá niun hende tabata wòri, pero awendia asbèst Ya, ku loke nos sa awendia, bo tin ku tene kuenta kuné ku si mañan bo tin ku bai kambia e dak e bo no por yega baha plachi asbest pa loko. E ta ta kontratistanan spesialisá mester pa hasi esaki i sigur si bo no ke problema ku ku bo bisiñanan por ehèmpel. Dus bo tin ku tene kuenta ku ku ROPV, ku zoning, bo tin ku tene kuenta ku kisas ku asbest i ya tambe Tin otro otro aspectonan cu kisas bo tin cu tene cuenta cune. Bo sistema electrico kisas el a worde gekeurd ooit, pero cu cu e pase di añanan bo a haci asina hopi cambio riba dje cu bo sistema electrico e ora no ta gekeurd mas, no ta valido mas. Dus e ora Bo sa, bo tin ku tene kuenta ku esei, bo tin di bisa tende, m'a kere ku okinan binti aña pasá, pero entre tantu m'a raka asina tantu bijbouw ku ku extension, i m'a kolga asina lus, i m'a hala plòk aki, hala plòk ayá, ku mester bin un un inspekshon nobo, un keuring nobo di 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 e koriente. Fundeshinan ku ta sak, Tur tur edificio, tur cas na Aruba tin un crack den muraya somewhere, pero si bo ta hañando cracknan den bo den bo den bo rembalk, den skinanan di e cas por ta indicativo di di problemanan structural serio, anto e ora bo no por core bo sa cu algun cuadra su dilanti anto cu un cara seco bisa e e cas ta bon. Correcto, correcto. Dus e ta ya pa educa y pa comparti un tiki y crea un tiki awareness otro pa sea compradornan, bendedornan, pero tambe persona cu ta cu ta den e e mundo di di real estate, paso tampoco bo kier pa bayan cu despues bo ta den e mundonan pa pa gana bo pan, pa gana poco placa y despues bo ta haña bo cu cu potencialmente un claim paso algo a bay a bay robes. Den e caso aki en particular e e e dañonan cu mester worde paga ta ta relativamente minimalisa of abou, pero e bo por imagina bo cu si ta asina cu e compania kinan lo a paga pa diseñonan di arquitectura cu a haci cierto inversionnan den preparacion pa tur esaki y despues ta bin haya sa cu bo no por efectua bo plan. Bo por imaginá bo ku esei ta bira un problema. Imaginá bo ku bisa tende, mientras ku e akto pasa mi ta kuminsá traha un pool pasobra un pool lo ta un leuk amenity pa mi Airbnb. I bo a traha un pool grandi na na kosta, bo sa, mi no sa e prijs no, pero bo sa fácil kuarenta, sinkuenta mil florin. I resulta ku bo no por usa esei komo Airbnb, esei tambe lo por wòrdu kualifiká komo komo daño. Dus e daño por, bo sa, hopi lihé sali un tiki fo'i man. Esaki siguramente ta pone, ya, luz riba un tema crítico, esta e confiansa y responsabilidad, manera bo acaba di menciona den transaccion di propiedadnan. Señor Gomez ya a menciona algun puntonan di con nos por proteha nos mes, sea como cumprador of como bendedor den e mercado cu ta, ya, basta competitivo tambe. Y, ya, e conocimento tambe pa preveni pa esaki no sigui ripiti. Y tambe a menciona e buki di Paradise Found, A Guide to Buying Real Estate in Aruba. Nos tin tambe den momentonan aki nos liña di WhatsApp habri na sinku seis ocho nuebe mil y nos a ricibi algun pregunta di real estate agent. Un di nan, na mi ta lese riba biaha aki, e ta bisa si por splica mas en detaye e eror di e agente. Bon, basá riba e e sentensia, loke mi ta saka afó ta ku na promé lugá e e opdracht tabata mi kier kumpra un lugá pa mi hasi Airbnb. Ok, dus ku mi por hasi Airbnb riba dje, ku e motibu ei mi ta hasi Airbnb riba dje. E propiedat ku wòrdu ofresí ta un propiedat ku kisas si bo para di pafó i bo wak strukturalmente lo ta bon òf lo ta suitable, lo ta perfekto, lo ta ideal pa hasi Airbnb kuné, pero si bo no por haña e permisonan nesesario, Anto e ora ei bo no por realisá e operashon einan. Dus einanan e e e real estate mester a bai wak no solamente e adrès, bai riba e e website di dip, wak e location, wak e e legenda ku ta splika ki kada koló ke men den kada bario òf den kada área riba e mapa i desnoods bai na dip i bai informá su mes einanan Meskos ku bo ta bai wak si tin beslag of hipoteek of algo na kadaster, pa bai na dip i wak si en bèrdat enanan por. Si enanan no por, anto e ora bo sa bo no mester ofresé esei na e kliente. Òf bo tin ku puntra e bendedó bo tin un permiso pa por hasi Airbnb akinan. I si e persona bisa sí, anto e ora e permiso lo ta tei, anto e ora ei lo no tabatin e problema kinan. Awor, si e bisa bo, No, mi no tin permiso, pasobra nunka mi tabata interesá den hasi Airbnb, anto e ora lo bisa, Oké, si no tin permiso, laga mi wak si por haña un permiso. I lo por haña un permiso si den e área di ROPV unda e ta, ta permisibel 100% pa hasi pa tin tipo di aktividat einanan. Mi ta duna un idea òf un ehèmpel kisas kisas poko loko, pero bo sa den mei di e riba e stapel di parkito bòs tampoko bo ta bai. Bo por bai hasi Airbnb, pasobra esei no ta e lugá adekuá adekuá pa esei. Kisas pa motibunan di salud. Pero e zoning einan ta un zoning ku ta pa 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 di afvalverwerking of so. Dus einan tampoko riba e, mi ta piensa den e propiedat di Parkietenbos tampoko ta e lugá indiká. Dus un tiki mas huiswerk lo tabata na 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 su lugá. I lo ta relativamente fásil pa bai na dip pa buska informashon. Bo ta bai einan mes na kadaster, buska e mapa, e situatietekening, krusa bai na dip i konsultá einan ku e ekspertonan, e profeshonalnan di dip i haña sa kiko por, kiko no por. I desnoods si tin un permiso, e permisonan ta wòrdu duná di Directie Juridische Zaken. Si mi no ta ekiboká, unda ku bo ta apliká pa e e Airbnb vergunningennan, e hotel logement vergunning ku tin, anto enanan por haña informashon tambe di esei. Dus for di rekursonan públiko tin manera pa yega na e informashon einan. Meskos ku un i tambe Si awendia nos ta papiando di un taxatie, nos tin taxateurnan, un taxatierapport. Un taxatierapport tambe lo por inclui informacion relevante di e propiedad y tambe teniendo cuenta cu e decision aki mi por imagina mi cu un taxateur cu ta worde contrata pa traha un taxatie di un propiedad cu ta bisa tende aki esaki ta e e taxatie di e propiedad akinan. Awor ke nos ta bisa tende e balor, mi ta stel vast e balor di e mercado di e cas akinan. E por ta e balor di mercado pa un pareha of un famia cu kier cumpra esey. Pero si bo ta cumprando pa un negoshi kisas tin un otro tipo di balor cu bo ta asigna e ora einan, un balor mas comercial ku bo ta asigná na e na un taksasi asina, pero e ora bo mester tene kuenta tambe ku e e zoning i lo mi ferwagt ku den un taksasierapport mi no ta kere ku ta dimas pidi ku behalve di tur e midimentu e beschrijving di ki material a wòrdu usá etcetera ku ta wòrdu menshoná ku e kas aki den e kaya aki ta kai den zona A, B of C, of blou, kòrá, geel, ros, depende kon bo wak riba e mapa, ku kier men ku esaki ta pa residensial so. Korekto. Anto si ta pa residensial so, e ora ei esei ke men ku lo bo tin limitashonnan den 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 otro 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 área. I si ta bisa no esaki ta e kas akinan ta i e por paso no ku ku desaroyo tambe e kas akinan ta den un zona industrial, Esei no ke men ku bo no por biba einan. Pero si abo ta bai kumpra e kas den un zona industrial, tene kuenta ku mañan ora ku ku bo haña e desaroyo industrial rònt di bo òf tin un fábrika di bateria òf un mashin ta hasi desòrdu anochi, ku bo tin ku tene kuenta unda ku bo ta bai bai kumpra pa bo tene kuenta ku e ambiente einan. Dus si bo yega einan rondoná di di fábrika ku ta saka huma ku ku ta hasi desòrdu etsetera anto abo disidí bai biba einan anto e ora mañana bo ta bisa no pero bo ke pa tur zonido mester para tur e skorstena mester paga pasobra awor ku abo bin biba einan pero abo kis pa biba den un zona industrial. Awor mi tin un otro pregunta e persona ta puntra mi E woongebied met waarde ta bisa ku mag verblijf recreatie. Por splika mas kesaki ke men? Sí, esei nos esei ta hopi detayá den e e ROPV di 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 dip. Anto enanan Foe kabes tin un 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 bo por tin recreatie, dus bo por tin actividadnan tambe e por ta actividadnan recreativo no. Dus bo por tin ya bo por tin kisas un un area comercial of un area di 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 recreo, sports, tipo di conan asina ei. Segun mi sino ke men di biaha ta ku esei ke men ku bo por. Tin e actividad di Airbnb. Airbnb. Einan plus bo e ta mara na un permiso. Dus bo mester di un permiso. Anto e e limitacion cu tin, si mi ta bisa sentencia ta cu na momento cu ROPV a drenta na vigor a bin un un cambio cu ta afecta e areanan desde e momento cu ROPV bay dilanti. Dus no ta pasobra semper tau ta por Ku e ROPV tambe mester sigui por. Si nos wak tin un propiedat ku ta tin diferente kaso riba dje, mi no ta kòrda mas kiko ta e último status, pero ta tin propiedatnan na si no ta keda banda di Adikuri e bandanan unda ku lo bo bisa wow lo ta fantástiko pa tin un hotel einanan oso, pero esei a kai den un groengebied unda ku Bo no mag desaroyá tipo di aktividatnan. Dus kisas el a wòrdu hasi promé el tabata ei, pero juist e idea di e ruimtelijke ordening ta pa bin ku un tiki orden i organisá e desaroyo espasial di di Aruba i no pa lag'é bai Bo sa sin ningun tipo di di control o monitoreo o di o di safeguards pasobra ya si no bo ta haya kisas cierto desaroyonan cu cu despues bo ta pega cune y cu kisas no ta no ta bon pa e largo plazo. E ROPV ta purba di tene un balans entre e e E derecho i interesnan di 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 e di kada doño individual di un propiedat, pero ta pisa un tiki mas ariba e e interes general ku segun e lei na fin di dia ta sirbi tambe e e komunidat den su den su totalidat pasobra pa por yega na un desaroyo balansá. Un kaminda, un òf mas hende no tin di, laga mi usa e palabra, pero den e mesun lei tambe tin posibilidatnan pa pidi kompensashon si e ta kualifiká pa tipo di esei. Dus e ta e ta algu ku bo mester wak kada Kada lugá ta diferente i tambe wak kiko tabatin promé i despues, si tabatin permiso, no tabatin permiso, i si djawo padilanti por tin permiso òf no tin permiso. Mi por remarká ku tin e, si mi no ta ekiboká, e aña ku ta bin, en e kau even ta huru segun mi aña ku ta bin, segun mi ultimo ROPV tabata di binti binti un, dus esei ku na binti binti seis Lo mester bin un renobashon di esei i einanan tin proseduranan, mester tin proseduranan andando tambe via dip pa asina i mi wak tambe ku tabatin proseduranan den sierto barionan ku tabatin informatieavonden, open houses pa asina over di kiko ta bay pasa den e bario akinan, kiko ta e plannan pa e bario akinan pa asina esunnan ku tin interes por ta informá i por duna input. Awor loke ta pasa ta ku tin biaha nos tin e tendensia di bisa tene ki e koi no ta mi problema, e no ta rak mi, e no ta mi asuntu òf mi tin tempu pa e koi lo mi no tin tempu pa e koi loko nei. Bo no ta hasi uso di oportunidat, ta pasa E RPV, anto mañan ku bo ke hasi algu, bo ta bisa, pero kon por ta? Mi no tabata sa, i un hende bisa mi, i e ta inhusto. Pero ya, dus e nanan, e ta bon pa, mi ta kere sigur tur tur hende ku ta biba aki, biba riba e nos dushi baranka akinan, nos pida baranka akinan ku Ku ora ku bo wak ku nan ta papia, kisas i vooral den bo área ku ku abo ta biba òf unda bo tin sernan kerí ta biba, famia, bo sa i nan ta papiando di ROPV, e e ta algu ku ta ku ta di bo interes, paso e por yega e por e por yega e por yega na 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 bo propiedat. E por limitá loke bo por hasi ku bo propiedat, òf por ta juist e por benefisiá bo propiedat pasobra bo propiedat e ora tin bo lo bo por hasi sierto aktividat òf desaroyo ku bo ta bai benefisiá di dje. E ta un materia kisas no fásil i awendia nos tur ta drùk drùk drùk, nos no tin tempu pa nada, pero. Esaki ta aspectonan importante y mi ta conseha tur hende pa di so bo tin cu bai un abogado awor aki nan sigur cu no pero si pa busca informacion y tip di departamento cu ta cu ta coordina esaki dus busca busca informacion busca pa educa bo mes pa sa kico ta pasando den bo bario y kico ta bay pasa den bo bario mañan ora cu e ROPV wordo renobá pa asina bo ta bo ta informá, bo ta eduká i ku bo por tuma desishonnan tambe. Imaginá bo mi ta yega serka bo, ey mi ke kumpra kas kinan paso e abo ta komo bendedó, komo doño, mi ke hasi Airbnb i abo ta bisa, ah bo klaro si dal bai, nos ta sera deal, pam resultá ku no por. Awor kinan lo bo no tin un broker in between pasobra mi a bai ami ku bo a deal direct. Pero yo ora mi ta bin bek serka bo, mi ta bisa bo, pero ey, bo a dal un kara bou kinan. I i i i uno, dus e benta no ta bai dor, of si e benta bai dor kaba, ey, m'a m'a paga bo pa esaki, m'a hasi tur e invershonnan kinan, i awor bin resulta ku mi no por hasié, dus mi ta bin bek pa bo. Dus en bes en bes di bai dilanti dor di bende bo propiedat, awor kinan bo tin bo tin un claim riba bo dor di Kisas no pa pasobra bo hasié ku malisia, pero bon realisá pasobra dia nan a bisa ku tin kos di dep ku ROPV banda di bo kas, bon wòri. Abogado Gomez, e tempo ta ta bai laga mi aki. Esaki ta un tema hopi interesante i nos ta hopi gradesido ku nos por a kompartí ku bo e entrevista aki. Nos kier a wak si mañan bèk ku nos lo papia un bes mas ku bo persona tokante e tema aki di real estate ku Ta di hopi interes pa pa e comunidad di Aruba, specialmente tambe e parti di e prijsnan cu ta supremamente halto pa loke ta trata e benta di casnan rond di Aruba. Pero nos kier a agradeci si nos di 90 Grado pa cu bo tempo pa asina nos por a duna ya e comunidad mas informe tocante di esaki. Sí, no, danki pa e espasio pa por kompartí un tiki riba e tema akinan. Ta spera ku e por benefisiá i eduká, yuda eduká i orientá esunnan ku a skucha nos. I den un otro okashon sigur nos por papia over di e situashon di e merkado, unda ku ya e aspekto di ROPV tambe. Bo sa ta ta drenta lo lo wordu diskutí paso e esei tin su su influensia tambe i tambe mi ta kere loke tin un tiki influensia ta e e si un influensia negativo ta e e parti di e e GDP e e GDP gross domestic product e GDP income per capita di nos comunidad cu lamentablemente cu e pase di añonan di desaroyo en bes di subi juist ta baha cu ta pone cu mas hende tin menos placa. Asina mes. Abogado Gomez hopi hopi danki por tabata cu nos. Tabata un placer pa nos pa tin bo den nos programa. Ok, pasa un bon tardi. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer cu un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, skol of get together? Buska nos sandwich platter di djesinku pida òf nos wrap platter i pa pasa boka, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di djesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando shen por siento freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresco awe. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña 1966, nos ta ofresé tambe parking lot grátis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Y nos ta continua cu mas noticia recordando bo cu haci bo cos De Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Y tambe pa bo seguronan, cora yama New India Assurance cu ta yuda bo pa tur esakinan ta bon cubri. Cuts and Curves ta habri te cu dies or di anochi, for di cinco or di mainta. Pasa einan pa move p'e miho version di bo mes. Y Subway ta ofrece bo e miho pan cu bon balans perfecto di proteina y berdura. Laga nos continua cu mas noticia local. FCCA ta anuncia renovacion di cancha deportivo Ovio Orman. Esa den e bar di Madrid ke tuma lugar un momento special na ku gobierno di Aruba y FCCA a comensa pone man na obra den e barionan y Julie Wever, director di FCCA, ta elabora. Hopi culminante di un hopi preparacion pa nos a renoba un proyecto prestigioso den nos bario di Madiki. Pero muy en special tur e futbolistanan di Madiki y tambe e nos habitantenan cu ta biba den e bario aki. Pa nos FCCA ta hopi importante pa nos ta traha pa e barionan y tambe trece manera pa hende por recrea. E futbalveld aki ta existi caba di 2013 Ta di di hopi tempu kaba nos a pone e promé stenchi pa pa wak kaba kon importante ta pa FCCA e rekreashon den e barionan. Pero tambe di tempu pa tempu nos tin ku dun'é un renobashon i nos a tuma tur e advisenan i e e verzoekennan ku nos a haya di nos klientenan kiko falta Pa nos a incorpora nan, dus nos a renob'é totalmente, kemen di patras padilanti, na banda, ariba, pero awe asina mes un futbolista ta acerca mi awe nochi ainda pa si por fabor cu nos por evalua pa pone un net ariba paso e balanan ta sali, dus asina nos ta constante bezig pa mehora e barionan. Mi kier a gradici e gobierno cu a gara FCCA su strategianan cu dos man, cu ta para cu commitment y perseverancia pa. Y segun Prome Minister Mike Eman, e proyecto di renovacion ta cuminsa na Madiki, pero e mesun cos ta conta pa bario di De Vuist na San Nicolas. Meskos ta konta tambe pa e bario di De Vuist. Na oktober tambe dokumentashonnan ta sali pa inschrijving di parti di kontratistanan. Na novèmber tin gunning i e ora ei e bario di De Vuist tambe lo konosé un renovashon total ku lokual nan meresé. Poko siman pasá nos a bishitá Nos a sinti e necesidad, nos a mira e deseo di e pueblo di De Vuist pa conoce tambe un desaroyo nobo y awe nos por anuncia hunto cu FCCA cu De Vuist tambe ta bay conoce un desaroyo nobo caminda cu casnan, infrastructura, areanan di recreacion husto ta bay wordo presenta pa e pueblo por tin un bida di e kalidat ku nan meresé. Fuerte aplauso pa e bario di De Vuist. Tambe awe nochi nos kier anunsiá ku lo tin un renobashon, un onderhoud grandi di e bario di Mabon, esun ku piso, kaminda ku tambe konhuntamente ku FCCA lo bai desaroyá Un área rònt di Mabon tambe ku ta bai perkurá tambe pa un mihor kalidat di bida den e bario di Mabon. Bario pa bario nos lo bai ku kanchanan deportivo, ku rekreashonnan pa e bisiñanan. Den e diseño di Bushiri no unicamente nos tin caba un cancha deportivo cu nos a pone na 2013 enanan, pero awor lo trece tambe un area specifico comunitario pa henter e bario por reuni, pa por tin facilidad pa muchanan por haci huiswerk, pa percura tambe pa e famianan di e bario por bini hunto den un forma comunitario, pasobra locual nos ke crea no ta simplemente un kas, nos ke krea hogar pa nos konsiudadanonan i ta e hogarnan aki nos ta bai perkurá p'e di punta pa punta ariba nos pais a base di un programa di gobernashon kaminda ku Partido avp i Partido Futuro a hasi e kompromiso pa trese kalidat di bida den kada skina di nos pais. Wen awenochi laga nos selebrá e kancha deportivo bunita aki den lus di e speransa nobo pa un desaroyo total pa nos pais. Kada bario ku a biba den skuridat ta bai konosé klaridat. Kada bario ku a biba abandoná ta bai konosé atenshon manera nan meresé. Kada bario ku tabata sinti un falta di optimismo, un falta di atenshon ta bai konosé dianan ku speransa i oportunidatnan nobo i ku esei nos ta kontento. Ku nos tin e partner di FCCA i naturalmente huntu ku nos komunidat i kada un ku ta yuda hasi esaki posibel i Marushka ta kana ku nos tur djaweps den bario. Mi ta laga e nota tambe tur e nesesidatnan ku tin den bario. Hopi kas ta pidi atenshon spesífiko pa lokual ta trata E fasilidatnan den kas, fasilidatnan rònt di kas, esei ta nos responsabilidat, p'esei nos ta skucha, p'esei nos ta papia, p'esei nos ta lucha i p'esei awe nos ta tradusí nos pensamentunan, nos sentimientonan den akshon i esaki ta un di nan ku nos a bin awe aki pa tradusí pensamentu, kurason den akshon. Y di otro noticia, parlamentario Carlos Bermudez ta labora riba situacion di envejecimiento. Den reunionnan na IPCO a haya un presentacion di envejecimiento den islanan di Reino Hulandes y mirando e desaroyonan aki mester bin cu diferente cambionan. E ta labora. Nos a haya un presentacion di señor Richard van Zwol, caminda cu señor Richard van Zwol a duna nos un bista di e edat promedio kon e ta subiendo desde diesnuebe nobenta, anto kiko ta e pronostikonan pa aña binti sinkuenta. Einan nos por a tuma nota ku e edat promedio ta ta subiendo den Reino Hulandes, osea tur e paisnan ku ta forma parti di e Reino Hulandes tin mesun problema, e edat ta subi konstantemente. Esei ta nifiká ku gobièrnu mester bai enfoká ariba e kuido di salud, ariba de infrastruktura, ariba sistema di di penshun i krea tambe oportunidat pa trabou pa asina nos por tin un sistema di penshun sostenibel. Durante e presentashon di señor Van Zwol el a menshoná ku nos no mester mira solamente e embehesimentu komo un reto, pero nos mester mir'é tambe komo un oportunidat. Ariba e puntonan aki mi ta bin aki un rato bèk riba dje, pero bisando esei e ta hiba mi na dos punto ku awe mi kier a atendé ku ta mará tambe na embehesimentu. E promé ta e traha despues di edat di penshun aki na Aruba. E di dos punto ta trese nos hóbennan profeshonal bèk kas. Traha despues di edat di penshun, 65 aña plus nos bisa, si m'a tuma nota di e memoria van toelichting ku ta mará na e presupuesto binti 26 ku pronto lo nos bai trata aki den Parlamento, Gabinete avp Futuro a ekspresá ku nan ta bai buska un manera pa hasi kambionan fiskal. Y nos ta continua cu nos noticianan internacional, pero prome quiero recorda bo cu si bo ta sinti cu e bista a cambia, bo ke cambia bo bril, pasa na Optica Moderna, kende ta duna bo esaki cu brilnan di tur gusto y servicio vap vap. Y tambe ora bo subi caya percura bo keda den comunicacion y link up cu Setar, creando conexion. Laga nos continua cu nos noticianan internacional. De titulo di awe, Presidente Trump, Merca ta ataca otro supuesto boto di droga di Venezuela, matando seis persona. Presidente Trump a anuncia cu forsanan Mericano a dal un boto chikito den awanan internacional cerca di Venezuela, matando seis persona, supuestamente enbolbi den traficacion di droga. Te awor por lo menos bintishete hende a muri den e operacionnan aki, pero legisladornan ta bisa cu no tabata tin evidencia cla cu ta conecta e barconan na narcotica. Operashonnan marítimo di Merka den e region a kuminsá dia dos di sèptèmber. E minister di Defensa di Venezuela a rechasá e deklarashonnan di droga i a atvertí di posibel eskalashon. The U.S. striking another alleged drug vessel in the waters off Venezuela. This is now the fifth boat to be struck by the U.S. in the southern Caribbean in Trump's battle with international drug trafficking, bringing the number of people killed to nearly 30. Here's Washington, D.C. Bureau reporter Ross Ketschke. Tonight, the White House releasing video of the latest strike on an alleged drug boat in the Caribbean. According to President Trump, six people on board were killed in international waters just off the coast of Venezuela. The commander in chief claiming U.S. intelligence showed the boat was trafficking drugs. It's at least the fifth alleged drug boat obliterated by the U.S. military in the last few months. Since returning to office, President Trump has designated the cartels as terrorist groups. The deadly strikes raising questions on Capitol Hill about the president's use of military force. At least one Republican in the Senate backing a war powers resolution that was eventually voted down, but sought to limit the president's authority to target the boats without approval from Congress. Since the U.S. policy is now to blow people to smithereens if they are suspected of being in a terrorist gang, then maybe someone should take the time to explain the evidence of their terrorism. Much of the U.S. crackdown on the cartels has focused on Venezuela and its president, Nicolas Maduro. Florida Republican Congresswoman Maria Salazar celebrating this latest strike, writing on social media, We must use all means necessary to stop drugs from touching our country. I fully support all efforts to stop Maduro and all of his drug selling gangsters and cronies. True, I think, I think Speaking at the White House today, President Trump did not directly address the latest boat strike, but noted the increasingly tense relationship with Venezuela. Uh, they're a big purveyor of drugs, but uh, they, we, we have worse. Uh, what they do very well is they send their criminals into the United States, and they send Tren de Aragua. And combined, at least 27 people have been killed in all of these boat strikes over the last few months. That's according to the White House. Meanwhile, no U.S. military personnel have been killed or injured. Siguiendo cu mas noticia internacional, candela den fabrica di paña di Bangladesh a mata por lo menos 16 persona. Na Bangladesh, un candela a cuminsa riba e di tres piso di un fabrica di paña di shete piso. Despues esaki a expande pa un deposito di quimico cu tabata contene materialnan peligroso. Dieseis persona, segun informe, a perde nan bida. E situacion a lanta preocupacion tocante cumplimento den e sector di textil di Bangladesh debi na un historia di desasternan industrial ligá na fayonan di seguridat. E industria di paña Bangladesh ta prosperá riba trabou barata, ku trahadornan ta enfrentá pago hopi abou, kondishonnan malu i derechonan limitá. Asuntonan ku ta empeorá dor di e demanda di moda rápido pa produkshon di kosto abou i di volúmen haltu. It's an incredibly grim scene in Dhaka's Mirpur district. Families have been gathering outside the factory since yesterday afternoon, holding photographs of missing loved ones, many of them young women who worked inside. The blaze broke out around midday in a four story garment factory and raged for about three hours before firefighters brought it under control. But an adjacent warehouse packed with chemicals like bleaching powder, plastic, and hydrogen peroxide kept burning well into the night. Now, those materials are highly flammable and also release toxic fumes, which authorities say likely caused many workers to die almost instantly. At this stage, it's not even clear which of the two buildings caught fire first. Police and military officers are still trying to track down the factory and warehouse owners, and investigators are looking at whether the warehouse was even operating legally. Large industrial fires like this are tragically common in Bangladesh, where safety standards and infrastructure remain poor. Hundreds of people have been killed in similar blazes in recent years. And while conditions did improve after the Rana Plaza collapse in 2013, which killed more than 1,100 workers, the garment industry, which employs millions and underpins the economy, continues to be plagued by deadly accidents. Y siguiendo cu mas noticianan, Nacionnan Uní ta adverti cu cortamento di donacion lo profundisa e crisis mundial di hamber. E Programa Mundial di Alimento di Nacionnan Uní, WFP, a adverti cu cortamento di financiamento ta poniendo casi diescuatro miyon hende den paisnan manera Afganistan, Haiti y Sudan na riesgo di hamber severo. Un bahada fuerte di cuarenta por ciento di donacion a reduci e presupuesto di WFP na 6.4 biyon. Esaki ta un bahada for di 10 biyon aña pasa. Ku 319 miyon hende ku ya ta enfrenta inseguridad di kuminda agudo mundialmente, e instancia ta bisa ku 13.7 miyon mas por kai den di nivelnan di crisis pa emergencia. Na lugarnan manera Afganistan, menos ku 10% di hendenan insigur di kuminda ta risibí yudansa aktualmente. WFP ta konektá e brecha di finansiamentu na kontribushonnan redusí di donantenan grandi, inkluyendo Merka bou di presidente Trump, i ta atvertí ku su abilidat pa duna asistensia pa salba bida nunka tabata mas tenso. I laga nos kontinuá ku nos notisia interesante edukativo aki titulá Bionarionan lo por solushoná pobresa ekstremo? Bon pregunta, no? Wèl, e étika di akumulá rikesa enorme, manera ta e kaso ku multimionarionan, ta un tema di debate. E item aki ta inspirá pa un post ku nos a wak riba retnan sosial tokante e tema. Nos item positivo ta sigui construi tambe riba e topico aki. Den teoria, si, bionarionan lo por yuda pobresa na mundo, mirando cu pa elimina pobresa extremo lo rekeri menos cu un por ciento di nan rikesa combina. Pero, ate pero ta bin, segun expertonan, Pa kaba ku pobresa no ta djis tokante di parti plaka. E ta enserá tambe atendé ku e asuntunan sistemátiko, krea oportunidatnan ekonómiko i tambe, esaki ta importante, fomentá outosufisiensia a largo plaso. Awor, kon nan lo kon nan rikesa lo por yuda? Primeramente, solushonnan di finansiamentu. Un kontribushon chikitu di multimilonarionan lo por saka sientos di miyones di hende for di pobresa ekstremo, segun kalkulashon di Banko Mundial. Invertí den outosufisiensia. Esei ke men ku en bes di yudansa di un solo biaha, rekursonan por bai pa edukashon, hèrmèntnan i infrastruktura pa krea kambionan mas duradero. Tambe, Nan por impulsá kambio sistemátiko. Esta rikesa tambe por sostené esfuersonan filantrópiko i defensa di polítika pa konstruí un ekonomia mas ekitativo. Awor, laga nos papia dje e retonan i e limitashonnan. Dus no ta asina asina parti plaka. Primeramente, rikesa den aktivo. Hopi rikesa di multimionario ta mará na aktivonan no cash, manera Accionnan, haciendo e mas dificil pa por mobilisa sin consecuencianan mas amplio. Otro tambe ta obstaculonan di implementacion. Coordinacion di un esfuerso global ta enfrenta bareranan politico, social y logistico. Otro reto tambe ta e sostenibilidad. Transferencia di rikesa den un solo biaha Lo no solushoná pobresa a largo plaso sin sistemanan na vigor pa prevení rekuperashon. Dus, e konklushon? Miéntras ku multimilonarionan so no por kaba ku e pobresa di un dia pa otro, nan rekursonan probablemente lo por hunga un ròl poderoso den konstrukshon di un mundo mas husto i sostenibel. Awor pasando pa nos notisia positivo, un ehèmpel di un hende ku ta pone un parti chikito di su rikesa na uso pa un bienestar mas grandi. Este bionario Mackenzie Scott, e ta hasi donashon di 42 mion dòler pa yuda studiantenan di entrada bou na Merka. Dus sí, den nos noticia positivo, Mackenzie Scott, filántropo multimillonario y ex-casá, di e fundadó di Amazon, Jeff Bezos, a hasi un donashon di 42 mion dòler na 10,000 Degrees. Esaki ta un organisashon sin fin di lukro ku sede na California, dediká na yuda studiantenan di entrada abou pa haña akseso i éksito na universidat i mas leu den nan karera. E organisashon ta sostené studiantenan atraves di un kombinashon di guia di ayudo finansiero, beka i mentorship, spesialmente di gradadonan resien ku a pasa dor di e programa mes. Ku e finansiamentu aki, 10,000 Degrees tin planiá pa ekspandé su servisionan pa alkansá mas studiante den henter Merka, ku e meta pa kibra siklonan di pobresa pa medio di edukashon i sosten di karera. Durante añanan, 10,000 Degrees a yuda mas ku 80 mil studiante i a otorgá mas ku 103 mion dòler na beka. E regalo nobo di Scott ta wòrdu deskribí pa e organisashon aki komo transformashonal, loke ta permití esaki profundisá su impakto den komunidat ku no tin sufisiente rekurso. Te ku e luna di yüli 2025, Scott tin un balor nèto di 41.9 bion dòler, esaki segun Bloomberg Billionaires Index, i e ta doño di 1.3% di e shares den Amazon. E ta konosí pa su esfuersonan filantrópiko na gran eskala i a hasi donashon di biones na kausanan enfoká riba igualdat, edukashon i poblashonnan ku no ta haña sufisiente servisio. E último donashon aki ta sigui ku su mishon pa krea kambio signifikante i sistemátiko, esaki el a menshoná den su propio palabranan. Oyentenan, mirando e ora, esaki ta e ora pa nos kulminá. Kere rekordá bo si ku kòrda pasa na Coffee Break pa asina bo buska bo kòfi fresko geroost i disfrutá esaki na final di Kaya Grandi nèt banda di e botika. Bo ta haña Coffee Break situá enanan. I tambe hasi bo kos De Florin Card efektivo di CMB ta bo tarheta di kompras lokal. Cuts and Curves habrí for di sinku di mainta te ku dies or di anochi. Bo por pasa einan pa train un poko e kurpa. I New End Assurance ta yuda bo pa trankilidat den bo seguronan ku bo tin mester tin semper na òrdu. Masha masha danki pa sintonisá 90 Grado bo kompas den notisia. Nos ta e mañan djes or di mèrdia ku Desi Trai Control i producer Karina Wever. Ami ta Jenny Rederks. Te mañan. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Hasi bo kos. De Florin Card efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card efectivo di CMB. Bo amigo. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com. horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online, cu Setar bo por regla tur cos digital! Ban online, facil mes, mi ta paga mi cuenta facil mes. Ban online, para mi ta para den rij mas. Mi servicionan di Setar regla for di cas. Paga bo cuenta cu Pay.awe, paga online cu online banking. Regla servicio cu Setar WhatsApp, regla mas cos na Setar kiosk. Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij. Ban online bera! Ban online, facil mes, mi ta paga mi cuenta facil mes. Setar. 24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.